Promosi wiadin parikrama-parikrama pariwisata sajeroning nincapang pangrauh wisatawan ring Bali pamekas Badung majanten mangda setata kalaksanayang. Tetujonipun wantah sajeroning nangiang malih pariwisata Bali. Lakukan dan terarah dan terukur, itu yang kita, ukurannya apa? Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah, BPPD, Kabupaten Badung, sanes pisanan pinaka Ketua PHRI Badung, I Gusti Ngurah Rai Suryawijaya maosang, promosi antuk makudang-kudang pamargi majanten mabuat kalaksanayang, mawinan sayan akeh wisatawan sane rauh ka Bali pamekas Badung. Sakadi malarapan antuk strategi plan, marketing plan, wiadin action plan. Ngurah Rai Suryawijaya taler maosang, BPPD Kabupaten Badung kasarengin Dinas Pariwisata Badung ring warsa 2018 madue program sales mission miwah tabletop ring dura negara sakadi ring Amerika Serikat, Australia, Berlin Jerman, Dubai, Korea, Tiongkok, wiadin India. Secara efisien kita lakukan dan terarah dan terukur, itu yang kita, ukurannya apa, peningkatan wisatawan itu. Tapi kalau kita tidak melakukan promosi, tentu kita akan dikalahkan oleh negara-negara lain karena keinginan kita mencapai target 7 juta tahun 2018 ini tidak mungkin, tidak mudah akan dicapai tanpa suatu promosi, ya. Maka dari itu, pemerintah Kabupaten Badung dan BPPD Badung punya komitmen untuk selalu mempromosikan, jadi membangun pariwisata itu mulai dari Badung, Bali, dan Indonesia. Ngurah Rai Suryawijaya taler ngelingang yening pariwisata tanpa kadagingin promosi sane becik, majanten jagi kakaonang panegara-panegara sane siosan. Promosi pariwisata taler sajeroning nyokong pangapti pemerintah, pamekas 7 yuta diri wisatawan ring warsa 2018. Sufiatna, Bali TV.